Vamos a complacer al festejado y vámonos con algo del Ecuador. Dice próximamente Sonido El Padrote en el mes de diciembre, atrás de la capilla de San Salvador, con mi canal El Famoso Gato, Organización Nueva Generación. Próximamente Sonido Carrusel, Sonido El Padrote, mi valedor El Cama, claro que sí. Y el 13 de diciembre estaremos en los Chambalocos, mis ahijados, el famoso Woody Mix, Candela y DJ Poca, Sonido El Padrote. Ya la puse, manito. ¿Ya ves para qué llega tarde? Hoy te ponemos otro tema, ¿sale? Antes, vamos a complacer a El Festejado. Dice. Vamos a bailar ese tema para mi valedor DJ Armas, para el Club Baila Conmigo, Aldo, y besito para quién, quién es, y para mi güerita Isla. ¡Allá! ¡Sabor! Échale mi Ponce. Ahí está Teresita. Allá. Eso nos dice las malditas. DJ Arma. Poderosa dinastía Mariano. Dice. El Padrote. Allá. Ese Robert Superonda Yes. Dice. El niño, el bebé. Dice Gaos. Dice 1, 2 y 3, hombres maltratados otra vez, para mi valedor el Chande, y los hombres maltratados, la banda Padrota. Ajá. Ahí está para el elfo, y vamos a ver, Sanque Locos, el único niño con pelo. con las palmas arriba, Allá. con la Ese arriba, derecha arriba, dice Gaos, y la izquierda en la cintura. dice. Y vamos a dar una vuelta redonda. Super el Club Callejeros en la 7, el famoso Chilo, Ángel, Iker y Cami, hoy presentes. Ahí está la poderosa dinastía Mariano. Delfines, el Ponce, Tercia Loca, el Pimpón, Roba Timbayera, la banda Padrota. Todos los reclusos para Mejado, el niño, Chambalocos. Ellos son de corazón, la banda Padrota. Ajá. Esta noche, mis ahijados, es mi locos. ¡Ah! Ahí están los reclusos, FKK Locos. Y vamos a Próximamente San Diego de los Padrotes, ritmo y salsa, palmas arriba, y su móvil intensidad, y la sonido. derecha arriba, y la izquierda en la cintura. Invito a la organización Tercia Loca. A dar una vuelta redonda, así, Superan Anel, y vamos a dar un aquí en San Diego de los Padrotes, para mi niño el Richard, Crespa Padrota, Chambalocos. Dice para mi hermosa Cari, son mucho amor. Mi niño el Jackson, Vélez Sabrosos, Morritas SDC, FKK Locos. Para el Saúl, el licenciado. Dinastía Mariano, Elfos Angelocos, Tercia Loca. Organización Gotaber, Reyes de Truca, Israelados. El Padrote. Ahí está para mi valedor el Frankie de Dinastía Burka. 3 cerros, mis ahijados allá en Puebla. El Harina. Échale sabor. Próximo 12 de diciembre, aniversario de Canalitos Sexter. Sonido. Sonido Biker. Sonido India Pai. 12 de diciembre. Ya voy, burro. Esa botarga Padrota. 17 de octubre. Confirmado. DJ Jaime Ibarra, El Padrote. Con toda la Tercia Loca. Para Chambalocos, Alan y Yadi, mis ahijados. ¿Cómo dice? Dice. La banda Padrota. Con mucho cariño. Felicidades a mi valedor el Lermas. En su canal El Ponce. Puro Santa Bárbara y Iztapalapa. Delfines 174. Colonia Montezuma, Peñón de los Baños.
todos los uvas del Carmen, burros, puro peñón. Allá nos vemos el lunes. Toda la banda de Segunda Iztapalapa. Para Minaya de la 425, allá en la Pataco. ¡Sabor! Y la verdad, compañeros, que me siento sírvase un trago. Esta noche Mafia Records. Bandas sonidas pequeños y allá pequeños Candela. Callejeros de las 7. El padrote. Dice para el club más trozos de Toluca. Hombres maltratados, mi chamaco el Cande. Ese Chande. La banda que. La banda patrota. Échale mi harina. Ajá. Suban el Juancho y su entenado al juicio. Ese güey ya se murió. Malgata Organización Nueva Dinastía. Nueva Generación. Dinastía Mariano. Esto es para complacer a mi niño el alma. Felicidades. Y Azucena. ¿Dónde la regañada? Eso es para Armando y Azucena con mucho amor. Y a la distancia, y esto viene así. Oso para la tercia loca. Para niñas María Jacqueline, San Diego de los Padrotes y Sacaos. Dice. Ahí está Celita, buen camino a casa. El Jason, allá. Ese Huesos, mis sacados. Ese Toñito y los Esmilocos. Se va. Esta noche mis sacados, Saladitos Excel.